Iarracht amháin ag Cill tSéadhna sna chéad soicindí ansin curtha amach acu agus iad sin ag imirt le cóir na gaoithe. Bhain siad an caitheamh in airde agus thoiligh siad imirt le cóir na gaoithe sa chéad leath anseo agus. Tá athrú mór ar chúrsaí ó thoisigh mise i dtús báire, tá muid ag dul siar go dtí tús na nóchaidí ansin. Creidim ar dhóigh, ní raibh an oiread sin de na meáin ann ag an am sin. Má théann tú suas go Páirc an Chrócaigh lá ar bith anois, tá na scórthaí iriseoir ann. Tá an oiread sin ceamaraí, mar a déarfá, ag na cluichí anois go bhfeiceann siad cá háit a ndearnadh an botún, tá siad ag piocadh amach pointí faoi leith, na eachtraí faoi leith i gcluichí agus ag díriú go hiomlán ar pheileadóirí. Agus sílim go bhfuil sin rud beag dian. Creidim chóir deireadh na nóchaidí nó mar sin, nuair a thoisigh cúrsaí ag éirí thar a bheith proifisiúnta ar fad ó thaobh peil Ghaelach, ó thaobh cúrsaí traenála dó agus a mhacasamhail agus nuair a thoisigh an brú mór ag teacht ar bhainisteoirí chomh maith le torthaí a fháil, le Corn Uile-Éireann a bhaint, gur thoisigh cúrsaí ag athrú. I dtús báire bhí siad breá sásta na foirne a ainmniú luath sa tseachtain, b'fhéidir, agus ansin bheadh scansáil ins na meáin faoin fhoireann a bhí roghnaithe. Anois tá bainisteoirí agus níl muid cinnte fiú cúpla bomaite sula gcaithfear suas an liathróid cén fhoireann atá ag dul na páirce agus tá go leor leor den tsíceolaíocht ann. Sílim ó tháinig na lucht na hanailíse seo isteach agus an níos mó cluichí a bheith ar theilifís agus a mhacasamhail sin agus go bhfeiceann siad i bhfad i bhfad níos mó ná ba ghnáth feiceáil go bhfuil siad ag, mar a déarfá, ag díriú ar imreoirí faoi leith agus nach ndearna siad an cinneadh cheart agus go raibh cluiche bocht acu. Ach caithfimid i ndeireadh an lae a chur san áireamh nach bhfuil siad proifisiúnta agus níl sé ceart a bheith á gcáineadh barraíocht. Bíonn laethe maithe ag peileadóirí, bíonn laethe maithe ag bainisteoirí, bíonn laethe maithe agus laethe olca ag réiteoirí, bíonn laethe maithe agus laethe olca ag tráchtairí chomh maith agus mar sin caithfidh tú cur san, na rudaí sin ar fad a chur san áireamh agus caithfidh tú bheith féaráilte agus cothrom le peileadóirí. An cic buailte go hard agus buailte go slachtmhar agus thar an trasnán ansin ó Seán Mac. Sílim go bhfuil caidreamh faoi leith fiú idir, mar déarfá, lucht na Gaeilge dó nuair a thagann tú ar pheileadóir go bhfuil siad breá sásta, b'fhéidir, labhairt leis na meáin Ghaeilge, b'fhéidir níos mó, níos oscailte ná bheadh siad leis na meáin Bhéarla. Is deas an rud a bheith ag tráchtaireacht in do theangaidh dúchais féin agus is mór an pléisiúr a bheith á dhéanamh. Fear a fuair 3 chúl i gcluiche an tráthnóna inné go bhfuil cúl faighte aige sa chluiche seo. Mar sin, 2 chúl ag Cill tSéadhna, cluiche an aonaigh go fóill ar 2 phointe.